Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 12 tarík Septembor 2025, cúkkurbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Butidongor fara ókkolót gíra ókkol tulí felaibólla hókum zari gorér Mog bagiye. Arakan raijjot Rohingya ókkol becá perecanit asé hoiyé Vulkan Trume. 80,000 foijjonto WY loi Rohingyar hórkoti uggúa dóijje hoiyé kemottún. Mandalay Daingot militariye hámla goijje hoiyé Mog bagiye. Arakan raijjor cóor ókkolor máze thárar foronor zoriya moijjé decítta. Cóto cóoror máze goijjé militari hámla. Hóboror tofsil. Arakan raijjo Mogor torofóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole Butidongot asé dé Kandongot dó Sindong hóde fara ínor sairó dákor gíra ókkolóre tulí felaibólla bóliyore Mog bagi ókkolór torofóttun hókum zari goijjé dé yiánoré Arakanor riport mozin zana giyé. Sindongot dó Kandongor máze Bangla sim ókkol estemal gorédde íno bondó gorí felaibólla bóliyore Rohingya ókkolóre Mog bagiye dómki diyore hókum goijjé dé yiánoré becá beci perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Agor thaimor máze Bangla sim ókkol estemal goríbolla bóli Mog bagiye ezazot ókkol dilé yó ehónor thaimor máze Bangla sim ókkol estemal nogoríbolla bóliyore Rohingyare becá perecani gorí aiyér dé yiánor dó sairó dákor gíra ókkol tulí felaibólla dó gas ókkol ozadi táikke dé íno haçi felaibólla bóliyore Mog bagiye fara ínor Rohingyare elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor máze Arakan raijjot asé dé Rohingyar uore 2017-or máze militarir torofóttun ze torika loiyore Rohingyar gíra ókkol tulí felaibólla hókum goijjíl, éndilla torika loi Mog bagir torofóttuno gorí aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Mondu Daily News report. 2016-2017-or máze Arakanor thaiyenta Rohingya Musolman ókkolóre Bormar hókumotor torofóttun koum hótom karwai jenosaid gorónor zoriya 10 lákor uore Rohingya Musolman ókkolóre Bangladecór zobinor uore durai di baki asé dé Rohingyar uore yó Mog bagir torofóttun din din becá beci perecanir zulum ókkol gorí aiyér dé yiánoré UN or nomainna Mastor Vulkan Trumor torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Mog bagi ókkole Rohingyare mara dóra gorá, zulum gorá, dhahaiti gorá, Rohingyar malfottor ókkolóre hári ruwa, Rohingyar górbari fura diya, aró oinnaino zulum ókkol Rohingyar uore gorí aiyér dé yiánoré Vulkan Trumor torofóttun dec duniyar hañsé elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor máze Arakan raijjor máze Rohingyar cánti ebbe yó nái hoiyóre yó elan gorí aiccé dé yó asé. Dec duniyar torofóttun zoldittú zoldi Rohingyar uzu báfa sinta gorí ham gorí zaibolla bóliyore Vulkan Trumor torofóttun boiçókor máze elan gorí aiccé dé yó asé. Arakan raijjor máze Bormar hókumotor torofóttun ze torika loiyore Rohingya Musolmanor uore perecanir zulum jenosaid ókkol gorí aiccé, é torika loi ehónor thaimor máze Mog bagi ókkolór torofóttuno gorí aiyér dé yiánoré yó elan goríyore aiccé. Yián óiye dé World News report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp 16 A2 blokottún Soidul Amin 30 bosór umor óiye dé yá uggúare 80,000 WY loiyore dóijje dé yiánoré Bangladecór hókumotor torofóttun elan goijjé dé yiánoré Ukiya Newsor máze lekíyore aiccé. Septemboror 8 tarík raitor 8 bazi giyé dé thaimor máze Soidul Amin hoóde íbaré ekkán zagattún dóijje dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor máze kemp ókkolor máze din din Bangladecór hókumote talaci gorí aiyér dé íbar máze yaba tablet códori ókkolóre dóredde yiánoré yó elan goríyore aiccé. Yián óiye dé Nerinzara report. Bormar decór Mugudhaing hoóde yíanor Ngapi cóor hoóde ziyán asé yíanot asé dé Suiting farar hañsé háiccá Septemboror 7 tarikór hálotor máze Mog bagi ókkolór torofóttun hámla gorí aiccé dé íbar máze háit zonor uore militari ókkolóre sáf goijjé én hoiyóre Mog bagir torofóttun hóbor nelaiyóre aiccé dé yó asé. Hámla goijjé dé íbar máze becá beci militari ókkolór háñs átiyar ókkoló kobza gorí faijjé dé yíanoré Mog bagir torofóttun torfóttun elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Bormar agagurar mazé Mog bagi ókkole góliyoré milithérir uore hámela ókkol gorí zadde yiánoré yó PDF ókkolor torfóttun elan ókkol gorí aiyér dé yiánor dó becá-becí milithéri ókkoloré ziañta dóre deddó mari féladde yiánoré yó elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Arkanot larái goitté goitté Mandalay dhaingot dó, Moggu dhaingot dó, oinno oinno zagat foijjonto Mog bagi ókkol foóñsor goi dé yiánoré yó elan goijjé. Yián óiye dé Arkan Bay News Report. Arkan raijjor cóto cóorot asé dé Tinsong hoóde yíanor zool mura ókkolor mazé Septemboror 10 taríkor hálotor raitor thaimor mazé milithérir torfóttun bum hássá loiyóre hámela ókkol gorí aiccé dé yíanoré decítta ókkolor torfóttun elan gorí aiyér dé yó asé. Raitor 11 bazi giyói dé foijjonto larái ókkol gorí aiccé dé íbar mazé becá-becí decítta ókkol perecanir lastat fori giyói dé yíanoré yó decítta ókkolor torfóttun elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Milithérir torfóttun Arkan raijjor mazé larái ókkol gorí aiyér dé íbar mazé becá-becí decítta ókkol perecanir lastat fori zargói dé yíanoré elan gorí aiyér dé yó asé. Yián óiye dé cóto report. Arkan raijjo Meu cóor, Cóto cóor, Meibung cóor, Poto cóor, Tongu cóoror mazé taral foronor zoriya decítta ancto zonor moot óiyoré tin zon foijjonto gáil óiye dé yíanoré elan gorí aiccé dé yó asé. Septemboror 9 taríkor raitor thaimor mazé Poto cóoror mazé asé dé Tawain Cong fara ziyán asé yíanor mazé taral foijjé dé íbar mazé 52 bosór umor óiye dé U Onain Su hoóde ibá moot óiye dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. U Nain Su hoóde ibá uggúa halaisa gudár mazé ham gorédde thaimot dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjo fañssán cóoror mazé taral foijjé dé íbar mazé decíttar moot óiye dé, decítta gáil óiye dé yíanoré yó elan gorí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Arkan raijjor manúic ókkol becá-becí perecanit ar musibotot fori giyói dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Western News Report. Hás gorí ARC Rohingya Media mazé uggúa TikTok ID kúla giyé. Alhamdulillah, TikTok ID mazé yó añára hóbor ókkol tulí. Ze báiyaindóttun TikTok ID góliyoré hóbor ókkol fúnibolla mone hoór, Arkan Rohingya culture maille mottor añárar hóbor gín onora faiba. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.